Dibor kaham jotono no haino hai lamsok piro ani ta kaisa kwtal vlog o. Tabuk hinkhe diporni 2ta tamwi tongo, 2ta ni simi se ang tini vlog cheng sio, mane ang uansuk tongmani tini vlog khaiya hinwi hinkhe kaisa jaga thanai tongmani nokno phunuk rwsino hinkhe vlog bo khaitwi nokno phunuk twi hinwi ang tak 2ta ni simi phano chengkha. Ang tabuk hinkhe ready wngwi tongo ang Kalbari thangnani hinwi nai dol dol khe chini parani bwrwi rok bai. Hinkhe ang bai ready wng tongo hinkhe borok ready wngwi borok phainai ani oro no nai tongbai di ang bai paithak jora tei ani vlog no bo jaga Kalbari thangnai tei sabni Kalbari. Tabuk khe chwng sokpai laikha Kalbari o, he Kalbari ya bari khe chalai deglai si bwrwi digiri sibi charwi tini Kalbari khe Kamalpur o wngnai. Sabni Kalbari jamai bai kayari buk to swijak tongo nokno phunuk hwno khe o gari bai phailaio chwng sorak wasokni gari. Hakhe buphrangsa chalogwi phaitibani tak borok uklogo ayang thangwi tongo gari no park khaina bagwi. Hakai chwng khe naising lai tongo borokno, borok phaikhe ek logi baksa hablai hinwi borok khe ek logi hamya khe laisi pho. Hingkhe yang naidi kok kwnwi bumung jamai ni bumung swijak tongo. Hablai sinai chwng tabuk. Diporni 1ta ni simi chalainani tai heli rwnani suru wngwi tongkha, chwng hwnkhe 3ta o sokpaio. Ang bagwi chwng bui chaui nwngwi nai heli rwi tongphuru sokpai laikha. Bongni obo panda hwnkhe Khristan rokni niyom pho, borok Khristan kaibo kaijaknai pho, ang bagwi siri siri. Aro bwskango borok kwbangmani bagwi chwng baranda o phai achuk phaikha. Tabuk khe ah jaga borok komui thangjago, ang bagwi chwng teisa haino hai ah jaga kayari mwkhang nai tei achuk laio nai aro khali wngjak. Haikhe kanya bo norok nugwi manbai no khwna kaijaknai kanya no. Jamai no khe nukliya, jamai ni para khe Kamalpur o phukai. Ah jaga thangai je thanai rok borok nuksinai ta khe. Ang khe photo simi nuksinai ta, ang khe Kalbari thangliya bwla. Aswk tobang tobang sorakma hwnkhe eko kanya bai thangwi nai photo bujagwi tongwi laikha, hwnkhe photo bujak laikhe no seat khali rok wngkha hinwi nai bai chana hinwi thang laikha. Bai chana achuk laijagwi ko tam tam mui swngjak se last ni bagwi mui borok rok paithak bai khe bagwi mangso rok bai simi chai tong sio dal bai mangso bai. Tei kunu mui swngani wak bahan rok paithakjak tok bahan bai dal simi se tongo. Hinkhe chalai tonglaijak o ang bai no, tabuk khe bai twi chabai lai nai phataro phaijak ani baba bai thwnglai tonglaio, bo khe gan khwnawi bwsano muchungjagwi tongo. Hinkhe o paikha hwnkhe no kwai rok chalai akulai nai swrapsa achuklaiwi heli rok rwui akui nai chwngbo nogo thanani bagwi bachalaikha. Hinkhe hor bo wngkha hinwi dati dolaikha chwng nogo phainani bagwi. Kalbari ni mai twi chalai ta khe nogo thangnani wng tonglaikha no pura hor wng thangkha waisa. Bo khe buba chini dress kari, coat si kari nya si o. Chumo hwnkha kam pho. Agoi chumui nya jao kha bai sore. Eng bai nai hin tong jao khana. Sire rang paikha. Okhola sire chwng tabuk. Khub kosto khe kao, kosto khe okhoro he da hagare ar bwsare he. Ther baba. आ जाइए, आ जाइए, आ जाइए। यार, मेरा पर्स कहाँ है? अरे, यहाँ है। Himna da, baba, himna da. Buku mukro thawa kya? Thanga bwsong khe tabuk iko. Ri khorang bwsong kha thangsinai, thangsinai, thanglaikha. Chwng khe, chwng bo nogo thalaisinai, chwng khe ri khuk paikha he dadamni. Phai, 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 ri, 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 ri. Chalo. Chwng chwng mai chalai tabuk, chalai thung, borok chalai ya thung. Ni papa no mai chari khe, chwng le mai se phaikha, aro tei chana le, ar mama no simi horo chalai nai. Bini mai mui songjak tongo, muthungwi. Yes. Ang bo oro ri khugwi rwbaijak kho. Obo khe thujak, ai mai chaina khe chaidi ba. Mai khwi khe chaidi. Tabuk khe ani mama no mai chari bai kha, mai char bai nai ma kem seri chari tonmani kodek chai orsi mwnwi orsi khiklaijak. Khiri rwkha bo hwnkhe ata tamwi tongo bono. Khikorok suna hinwi twi muthungno mas current bo thangwi ri rwkha hwnkhe tak bono twi kwthwng haiphano twi tungkha hwnkhe ba bono ang tabuk khikorok suri gana obo khe mai chawi biko hapkha. Hinkhe tabuk khe tamwi tongo horni noita ek, noita ekta drop hinkhe ani bwsai bwsa jotono mwtwrwi thangma khe tabuk gona swngwi ang bo thujina se ma songkhe to mai chai bokol mwtwrwi thangwi totor bo tai sana hamlai liya borok to mwtwrwi thangwi pura mar wnglai tonglaikha. Ayang ba khai tokubra bwra bai khenai oro khe chwng khoroktham da. Hwnkhe ang to Kalbari o baisi phaikha hwnkhe tei chaliya. Tabuk khe thusinai noita tam tongkha. Bwsa thuphuru thuina rwna nango hai khe olo khai. Dai bachai maya wngkha, haiphano bachai maya oma mane phugo bacha phano ekdom ano bwsa kakna naiya ang bai tongari mane khe tongari tongya bo haino thui ano mang sano ta. Tamo khe ang bachai maya mamang si. Hinkhe je ai kaga soyak phai do phebai baui soyak kok bai ma mama ma mama khe sogwi ma tongo. Bono phuang sini bachao kamo thana bagwi sogo. Bono ayang phai bo sogo hai wngwi tongo. Hinkhe emni to chwng maya se sok paio. Hinkhe ani tinini vlog aswk jora twi no norok bahai ma tongjak khe comment khai sabaidi. Jotono no hor kaham, tata, bye bye.